Oga, na m like isi ụzọ anụnwa. Maka gịnị? Ọ na-echeta m ihe m chefuru echefu. Okay. Agatha. Eh? Agatha. Continue. Philo. Kedu na ọdịfe dị ife a? Jesu! Edith. Hey. Come, no be you I dey call? Eh? Mgbechi Kwere. Dey smoke igbo. See as e dey, ewu. No problem. Carry leg keep, see, flat leg like mosquito last born. Chai. If dem check am well now, you get infection there. Person dey call you, dey make guy. Ntolo apanto. All these girls wey hook up no favour. Foolish, artificial and propose girl. Nonsense. God have mercy upon us. Photo. No be juju be that. Kedu na ọdịfe dị ife a? Jesu! Hey! Eh? E dey smoke igbo. Continue. E dey take Indian. Wristwatch and cup of tea. Funny people. Boma, this one wey only you come outside come dey chop. This man. You leave me inside, only you dey outside dey chop. He shock you. You no even say make you come in, make I come chop. Okay. Our mumu no too much. I no understand you. 70 years old man. I no go lie for you. This food na for people wey get money. Poor people no dey chop. You get the money? Okay. Yes. Poor people no dey chop. You have to have capacity. See why I dey for my house. Poor people no dey chop. No problem. I'm very stupid. I'm very foolish. Before I bin get money, no be now money no come dey again. Na me, I me marry you. You be mumu. Poor people no dey chop. He say you dey wise. He say, "Na sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you." But you hope say another day fit dey, you learn. Please, who is it? Jasper the Viper. Run o. This man photo no be juju be that. Simi, what is the problem, man? Don tey I begin dey wait for you. Eh? Why you doing like this? The other day you say you will come, you will come. I wait for you, wait for you, I no see you. Every time you tell me say make I come see you. Under say be 3 seconds man. Even if I come, I go come. Leave me, abeg. He shock you. They say, "Na sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you." But you hope say another day fit dey, you go learn.